Oi. Majalah yang namanya sempit banget tempatnya, tempat tinggal gua tapi bikin sakit kepala. Jangan banyak bertanya, Ini sudah faktanya. Majalah ya sebuah kota tapi gini adanya. hey, saat gue weekend bareng teman, kumpul bareng di tempat tongkrongan, udah gak aneh liatin mantan itu sudah jadi sebuah pemandangan. Gua ketawa tuh tahap-tahap, walaupun gak ada yang ngelawak. Lihat di kaca baru makan gue, ada yang kaya biawa. Gue bosan, kagak nyaman, pengen pergi bisa kesakitan. Majalah ya emang sempit, bikin gue jadi gerak irit. Itu orang yang terlalu bawah, gue agak kenali wajahnya. Dari ujung kaki sampai pala itu orang bencana tuh bekas gue. Majalah yang penuh dengan cerita, tapi kagak pernah ada cerita istimewa. Semuanya cerita itu cuman biasa. Yang ada hanya liatin mantan dengan orang wajah pas-pasan. Tapi sorry gue gak iri, justru itu yang bikin gue ngeri. Kalau upload foto gaya mesra tapi bikin orang lain tuh ketawa, atau mungkin dia banyak dulu lalu lo langsung dia dengkul. Jujur gue sudah bosan karena lo buat cerita tak berkesan. Tempat gua itu kota ada di Majalaya. Tempat gua itu kota ini itu ada di Majalaya. Gue udah jenuh sama semua yang ada. Majalah yang namanya sempit banget tempatnya, tempat tinggal gua tapi bikin sakit kepala. Jangan banyak bertanya, ini sudah faktanya. Majalah ya sebuah kota tapi gini adanya. Hey! Kota indah tempat lahirnya para pejuang. Oto Iskandar Pinata sampai Muhammad Toha. Padu lautan api tak akan pernah terlupa. Di kota baru kita riuh membunuh. Ku sajikan hutan langsung untuk penyanyimu. Sajana dengan tapi doayan penuh. Ini ku buatkan ku kota tercinta Bandung. Kota lo Deleko ada sungai Citarum sampai dengan Sukabumi. Selalu dituju turis dari segala penjuru. Kalau pasukan yang selalu buat enkorendor. Istimewa. One, two, three, go! Menunjukkan kelasnya dari mana kalian sudah berdunia versi baru juara. Kita semua bisa selayak rasa tua. Mahkota raja dari penjuru garis terjaga. Wali kota kami tak henti berinovasi. Kota dengan evolusi karena Afrika dekat dengan sejarah. Mungkin kita bukannya cara kita. Bisa kita di sini kembali. Kita merayakan ini Bandung kota kami kan menjaga sampai maghrib. Halo.